Bonjour, avant tout, grand plaisir d'accueillir Bon Appétit chez nous. C'est un grand plaisir de vous avoir. Moi, je suis David, co-gérant de Yungo. Ça fait maintenant 5 ans que nous sommes opérationnels. Yungo, avant tout, c'est un concept familial. Vous allez remarquer qu'on travaille plus avec la famille. Nous, nous aimons ce côté interaction avec nos clients et surtout donner beaucoup d'informations sur les plats qu'on propose, des variétés de toppings pour les mine bwi surtout. Parce que le nom gâté de mon frère, c'est Yung. Alors, on a voulu créer un brand comme si, de ajouter le O avec. Sa vinn Yungo. Kouma nou dir an kreol, res dan latet. Après le Covid surtout, et que moi j'ai travaillé à l'hôtel avant, après mo'nn arete, mo'nn anvi demar enn nouvo quelque chose, pran enn nouvo challenge, avec tout ce que j'ai appris dans le monde de l'hôtellerie surtout. Et comme mon frère aussi a ce bagage de l'hôtellerie, on a voulu faire quelque chose que de mettre en avant le service authentique, le service avec le cœur surtout. Et c'est à partir de là qu'on a invité les amis à commencer à venir des plats, que tous les dimanches, ils venaient chez nous, cinq à six personnes, de venir découvrir. Et ils aimaient tellement ces plats-là, ti kontan telman bann pla la, ki zot dir nou, mais pourquoi pas aller de l'avant avec ce projet-là. Alors, au Yungo, c'est pour ça que nous, tous les jours, les toppings varient. Et en même temps, les gens ont le choix de prendre un ou deux ou trois ou même quatre caris comme ils le souhaitent. Du poulet, agneau, crabe, crevette ou des fois orit aussi, ou même bouillon de crabe des fois, ça dépend. Mais nou esey aport sa variété la aussi, comme ça les gens peuvent choisir. On fait des sizzling agneau ou poulet, on propose aux clients avec des riz cartonnés. C'est pas que le mine bwi, quand on parle de Yungo, que le mine bwi, vous avez mine frit, boule renversée, pad thaï, une assez grande sélection. Même au niveau de l'entrée, on a environ une dizaine qu'on propose aux clients. Vous avez wonton, ackee poulet, spring roll crevette, vous avez brochette de poulet qu'on vient juste d'introduire. Les boissons, encore une fois, c'est fait maison avec le jus passion. Voilà. Vous avez aussi jus tamarin et jus citron que vous allez avoir pendant toute l'année. Après, encore une fois, vous avez jus melon d'eau, des mocktails qu'on propose. L'heure d'ouverture, Yungo est ouvert tous les jours, excepté le mardi. Prendre contact avec nous, c'est sur le 751 9398. Yungo, on a voulu garder ce côté un peu, il faut venir chercher où ça se trouve pour venir découvrir Yungo exactement. Allez sur Google Maps pour avoir l'adresse pour venir chez nous. Avant tout, nou anvi remersie tou sa bann klian ki vinn rann nou vizit pandan se 5 an la. E si pa ti ena zot, pa ti pou ena Yungo. Nou invit zot a venir découvrir Yungo, en même temps de venir découvrir notre petit village Montagne Blanche et de venir goûter un bon plat chez nous. Et bye bye, bonne année et joyeux Noël à vous.